Dito'y lubong nas inaada ay ayatin kendungdungwen. Bihag dito'y lubong nas kinaayat anasuri ti ada ti tapusong nga agayat. Tadakin ka amin dagitoy musikaket rabakin nakati panawin nga adanton maamam mo tapos nga agayat ka nimnag saim adametin adagikwa. Di ka na ang amo iti nasapsapa kuma saan nga itangata nakaunakin ka apaya di ka na ang amo iti sikati nawaya siya kumat inayat mo siya anak sa tuy marikrik na titunggal aldaw akadwam isunga umap apalak numabuyak ti kinaragsakyo masaktan tuy puso ngimpuray nuwan niya mantir araramide no siyak mantay rin habakti ulpiti panawin mabuybuyak arakop kenin kay panaginagik kitagsan salut sudak apay nga taa di pa'y lasya. Di ka na ang amo iti nasapsapa kuma saan nga itangata nakaunakin ka apaya di ka na ang amo iti sikati nawaya siya kumat inayat mo. Siyak mantay rin habakti ulpiti panawin mabuybuyak arako kenin kay panaginagik kitagsan sa lusudak apay nga taa di pa'y lasya.